koori nimetus, ma muidugi võiks sama hästi öelda, et ta Viivsi keskkooli viilistlaste koor, kuna suurem osa siin kooris laulatest inimestest on Viivsi keskkooli viilistlased. Aastatel siis 81 kuni eelmise aastane kuni 2018 Viivsi keskkoolis õppinud. Ja mõned on veel praegu veel õpivad Viivsi riigigümnaasiumis, mille jääb, ei ole veel lõpetanud seda. Me tulime kokku eelmise aasta septembri lõpus, oli meil esimene kokku saamine, et nüüd siis oleme tegutsenud siis 8 kuud. Ja see kava, mida me siin teile pakkume, see on siis selle aasta töö. Muidugi sai ka tehtud siin jõulude ajal natukene mõned jõululaulud ära õppida ja need... Ja sellega ühtlasi üritame, see on nagu meil peaprooviks selle, et kuna suurem osa koorist sõidab paari nädala pärast Ungarisse selle jaanipäeva, siis...